Maron raha mankorotana saigna koa amizao e. Hitanao tapaka aby angatsy raha amizao. Confinement amizany magnano ny ataony misy e. Afaka ndi afaka mi amizany. Izy koa zalongany e. Ragnanao aby manko ty. Azalay. Calme. Zaho zao de managna programme andeha tamagagny fa de tapaka lalagna e. De sisy raha azo atao fa de tapaka aby projet koa zao. Quarantaine ni agny. De mandamindamina saigna misy aho. Zany andanako amitsy agny io. Korontagna ambony ambany loatra. Damindamina nareo a. Terko e fixeko anazy igny. Zany e de mba pasiavo mi manafinao rogno. Tan matave. Azalay de sodasodainao manko. Aho minka faragnana mi fa de mamby zany. Kasi may omolotry anao bandy. Nao aza mampimefa misintona raha maro be teo. Kazy te mango viavy aho aleko menga. De mbola koraika menga tsy de fa mahokotry.